Anŭn mông anai kâo trŏ mic anai lĕ, yua dah hrơi anai lĕ jing hrơi hơjan, ayŏng adơi plơi pla ah. Anŭn mông anai kâo pap ñe, abih bang tơlơi pơhiăp dah ƀu đah ôh, yua kâo yua hăng tơlơi mic anai lĕ yua pơrơngao hơjan prŏng đơi. Yua anŭn mông anai kâo đĭ blŭ anai lĕ pơhiăp anai. Kiăng pơdah lŏm ta, kơ ană mơnuih ta hơdip pơ anai dŏ pơđing, mrô sa, dua lĕ abih bang bruă ta tuh kơ Ơi Adai. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh ta ƀu thâo krăn ôh kơ Ơi Adai brơi laih kơ ta, ta ƀu thâo ngă. Ơi Adai dưm dăp laih tơlơi pơmĭn, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo ƀuh, mơ̆ng ñu brơi tơlơi thâo. Samơ̆ ta ƀu kiăng ngă ôh, anŭn tơlơi anŭn yơh kŭt tŭ yua kơ ta. Anŭn blung hlâo kâo bơni kơ abih bang ană kwar plơi pla khăp ing ah. Kâo kiăng ruai ruai lŏm ta, hăng tơlơi hơdip ayŏng adơi plơi pla ta. Yua mơ̆ng pă ta dŏ ngă hlŭn arăng nanao. Yua mơ̆ng pă lŏn ala ta abih, plơi pla ta djel, ană ƀiă ta ngă hlŭn. Đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Anŭn tơlơi anai met wa ah. Kâo tơlơi kâo kiăng pơdah anai. Anŭn anai blung hlâo. Hăng tơlơi pơsit hĭ abih bang kơ bruă ta hmâo ngă. Yua anŭn ta ƀuh met wa ayŏng adơi ta plơi pla adih, ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao. Hmâo pran jua hur har. Laih dơ̆ng thâo gum gôp, thâo djru ƀing tơnap tap. Laih thâo mă bruă mơthưr pô adih, mơthưr pô anai. Ta hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Samơ̆ ta ƀuh laih kơ tơlơi mơthưr pô adih pô anai. Samơ̆ ñu dưm dăp pô bruă anai lĕ jing ka ƀu djơ̆ tơlơi hăng geh gal ôh. Yua hơget kâo kiăng laĭ lĕ. Bruă kiăng pô mă bruă. Đa hmâo ană mơnuih ta ƀơi lŏn ala anai, yang sat ñu yua hơdră. Kơnơ̆ng kiăng hăng tơlơi pơđĭ pô mơnuih ta. Đa lĕ ngă bruă hăng tơlơi sĭt nik, samơ̆ ƀing mă bruă sĭt nik ƀu hmâo pô hlơi yua ôh. Hlơi ngă bruă sĭt nik, ta lăng ƀing mă bruă hăng tơlơi tơpă. Anŭn ră anai hăng kơnuk kơna kơ Yuan ñu brơi. Tơm ƀing mục sư, mục sư ñu iâu mơ̆ng čar Việt Nam, trŭn pơ anih pơ Mi, wơ̆t pơ Thái Lan, hmâo lu. Samơ̆ tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng kơ mơi pô mơi ƀuh, tui hăng ƀing ñu lĕ klă hăng mơi ka ƀu thâo kơ anai tơlơi anŭn. Yua anŭn tơlơi anai. Ta dŏ anih tơlơi tơnap tap met wa. Bruă hơget ta dưi ngă, ta ngă. Bruă hơget ta ƀu dưi ngă, ƀu dưi ngă ôh. Samơ̆ kâo ƀuh hmư̆ lăng kơ abih bang bruă tơdah sa čô ƀơ̆ng ngăn. Sa čô puă ñik ñak, yua ngă tơlơi adih ngă tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ôh, samơ̆ ñu lĕ lĕ piăng ming kơ Ơi Adai. Abih bang bruă ñu ƀu dưi ngă ñu tuh kơ Ơi Adai. Bruă soh tuh kơ Ơi Adai mơ̆n, tơlơi anŭn yơh ƀu găl, ta ƀuh met wa. Anŭn tơlơi anai, abih bang kơ ană mơnuih ta. Ta anăm tuh kơ bruă kơ Ơi Adai ôh. Ơi Adai brơi laih kơ ta pô, Ơi Adai brơi laih ta nao bĕ. Hăng pran jua ŭn tŭ hăng tơlơi geh gal. Mrô sa ta weh đuaĭ hĭ hăng tơlơi ñik ñak. Mrô dua ta nao hăng tơlơi gum gôp. Tui hăng ayŏng adơi ta dŏ ngă ră anai. Yua anŭn anai tui pơ Mi adih anai lu ayŏng adơi ta nao pơ kơnưl pô mă bruă ayŏng adơi ah. Samơ̆ Mi nao pơ Mi hiư̆m pă, Mi anai bơni soh yơh. Pô anŭn nao gưt, pô nao gưt, pô nao gưt soh yơh. Djơ̆ soh yơh. Samơ̆ kơñăm biă hiư̆m pă, ñu kơñăm biă arăng tơña. Ơ, anai hiam yơh, ih rai pơ anai hĭn Mi lĕ. Pô djă bruă. Kơnưl kơ prŏng. Samơ̆ tơpul ih tŭm čô, đa lĕ mơ̆ 3000 čô. Đa mơ̆ 100 čô, đa 50 čô. Yua kơ lĕ pơ sang hiăng, ƀing tơpul djă bruă anŭn, ƀing kơ prŏng, ƀing Mi, ñu ƀing tơlơi quốc tế anŭn arăng ƀu yŏng. Ta yua hơget lĕ ta pơmĭn dơ̆ng mơ̆ ƀơi anŭn. Hiư̆m ta pơmĭn, ta pơmĭn ƀơi anŭn lĕ ta pơmĭn. Glĕ, mơ̆ tui yơh 10 čô, nao ƀơi kơnưl, arăng tơña abih lah. Ta glĕ ƀơi anŭn ta pơƀut hĭ sa dơ̆ng. Ta ƀut hĭ sa anŭn kah, ta nao dơ̆ng, anŭn kah arăng tŭ ư hăng ta. Ră anai arăng brơi tơlơi dưi kơ ta laih, samơ̆ arăng kiăng ta hăp pran jua hơbĭt đôč. Ayŏng adơi ah. Đe tŭ, Bahnar tŭ, Kơho tŭ, Sêđiêng, Sêtiêng tŭ, abih bang bruă arăng lăng pô djơ̆, djă bruă djơ̆. Arăng tŭ ư yơh. Arăng či djru brơi kơ ta. Samơ̆ ta mĭn lăng arăng djru kơ ta, arăng nao hlâo, arăng mơ̆ nao hlâo kơ ta, ta khŏm nao hlâo. Ta khŏm pơdah abih bang bruă kơ ta. Kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu ngă kơ ta. Anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai. Ta ƀuh lu mơta, lu hơdră kơ ană mơnuih ta. Ta anai kơ nao ƀơi anăp Ơi Adai yơh, jao kơ Ơi Adai, kơ nao ƀơi bruă kơ ta. Samơ̆ ta pơmĭn lăng kơ abih bang bruă anŭn ta, bruă ta ƀu nao nao ôh. Tui rơnŭk đưm tơdah ta kơnar rơnŭk đưm rơnŭk anai hiư̆m pă lĕ. Ơi Adai ñu brơi ih dah ih ruă duăm. Ih kơnang kơ ñu iâu laĭ. Ơi Adai hlâo brơi hăng pran jua sĭt nik. Tŏng ten ƀơi anăp Ơi Adai, Ơi Adai pơklaih. Tơlơi ruă duăm anŭn. Pơ hmua ih arăng mă. Ih lĕ jao kơ Ơi Adai mơ̆. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Ih ƀu nao ƀôdah, ih iâu laĭ sang anai ih ƀu nao. Hiư̆m pă ta mĭn. Hmua anŭn ta hmâo mă kơ lĕ mơ̆, mơ̆ng krŭ kơna, mơ̆ng ƀing tơpul Yuan anai ñu, kơ hmâo tŏ hmua đôč. Tơdah sem dơlăm dơ̆ng met wa ayŏng adơi plơi pla. Tui ană čô Ơi Adai Israel hlâo adih. Người Do Thái anai hiư̆m pă. Ñu blah čar Yêrikô. Hiư̆m pă ñu nao. Ñu dŏ hơnih hă ƀôdah ñu adoh đuaĭ dar. Pơnư̆, ta lĕ anŭn bơgia anŭn. Yuan pia biên giới anŭn, tlưh hĭ anŭn. Nao hăng tơlơi đuaĭ dar mơ̆n. Nao hăng tơlơi nao mơ̆n, ƀu djơ̆ ñu iâu laĭ hơnih. Wơ̆ nao wơ̆ iâu laĭ. Laih dơ̆ng čar Yêrikô ñu tlưh yơh. Yua hăng tơlơi iâu laĭ. Tơdah ñu iâu laĭ hơnih đôč anai ƀu tlưh ôh. Ñu đuaĭ dar čuh wơ̆t kơ tluh. Ñu iâu laĭ. Ƀing tha ƀu anăm ôh iâu laĭ. Laih dơ̆ng tơm ƀing sơdai lĕ rơbat nao. Ñu iâu laĭ nao tong čing kông brŏ nao hŏk mơak, nao iâu laĭ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai pơkra brơi ăt tlưh mơ̆ čar Yêrikô. Biă mă ƀu hmâo pô hlơi ôh, tui đun ƀar čar Yêrikô ƀu hmâo pô hlơi tui tlưh ôh. Samơ̆ ană čô Ơi Adai, kơnang Ơi Adai, iâu laĭ laih nao. Yua anŭn met wa, anŭn tơlơi hơdip ta, ta anăm kơtuh kơ Ơi Adai ôh. Abih bang bruă yua mơ̆ ta sel. Mrô sa bruă kơ̆t ta kơnang Ơi Adai. Mrô sa lĕ ta nao, ta wơ̆t ta nao lĕ iâu laĭ kơnang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh ta hmâo nao ôh ta iâu laĭ đôč tleh mơ̆ kơ tơlơi anai. Anŭn kâo kiăng pơtă lu mơ̆ met wa ană tring plơi pla ta tui kâo hiăp kơ mơ̆ng ƀing Việt Nam met wa ta mơ̆, ayŏng adơi ta mơ̆n. Abih bang bruă ñu lĕ jao kơ Ơi Adai, ta đaŏ đaŏ đôč wơ̆t. Ta jao kơ Ơi Adai, Ơi Adai či pơkra brơi. Ơ ană tring plơi pla, pap ñe, abih bang. Ta pơmĭn pơñen, thâo pơklă, ta anăm brơi ană plơi, ană biă, ană čô ta djai yơh. Yua kơ tơlơi kâo lĕ djai lĕ. Tơlơi đaŏ djai, ƀu kiăng nao ôh, kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai. Jing arăng iâu tơlơi đaŏ djai. Yua anŭn abih bang bruă pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo hrăm kâo mơ̆, lu mơ̆n kâo kăn lĕ mơ̆, kâo hrăm lu, kâo ƀuh mơ̆ biă mơ̆. Čah hrăm lu ƀai jai, tơ đa mŭt linh, đa lĕ mục sư, đa thang siang lu mơta, arăng thâo ƀuh. Kâo lĕ jing pô ană plơi, jing ană triu đôč, jing tơ kơ ƀuh hiư̆m ƀai kâo lăng, kâo ră ruai, mơsĕ anŭn mơ̆n. Anŭn đa mơ̆ tơdah ta ruai đĭ wai kiăng mục sư kah tui pơdah kơ bruă anai. Mục sư ñu ƀu pơdah ôh, hlơi či pơdah kơ ta. Ih ƀuh mục sư ră Việt Nam hă anai. Kơnuk kơna cộng sản ñu git abih. Hlâo či nao jơnum, ăt tơ thông qua mơ̆ng kơnuk kơna mơ̆. Ta mĭn lăng tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă, tơlơi đaŏ kơnuk kơna hă tơlơi đaŏ Ơi Adai brơi. Laih abih bang hơdră mơ̆ng boh pơhiăp Ơi Adai, ăt kơnuk kơna brơi mơ̆ ih đaŏ. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, pơhrăm gơ̆t pơhrăm kiăng git gai. Ngă hiam hăng kơnuk kơna. Kơnuk kơna tơ ngă sat, ih kơ ngă hiam, ih lĕ jao kơ Ơi Adai. Ƀơi anai ƀu găl. Ta hmâo tơlơi tui, ta dŏ mă tơlơi đah, ƀing dŏ tơlơi kơnăm mơmŏt, ih khŏm lĕ kơ ñu. Yua hơget arăng lĕ kiăng tui pơkơđen. Mơ̆ng tui pơkơđen yơh mơ̆ ih tlŏp ñu mơ̆ng kơthŭng. Mơ̆ng tui pơkơđen anŭn tơlơi pơngač, tơlơi đah. Ih khŏm pơdah. Yua anŭn ayŏng adơi nao kơ. Tơdah ih thâo lĕ ƀing tui hăng kơnuk kơna kơ ñu tơlơi kơnăm mơmŏt. Ñu ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Ñu thâo kơ rup trah ñu pô đôč. Samơ̆ hiư̆m pă ih git gai ih pơhiăp. Lĕ ih pơdah kơ bruă kơ ñu. Ih khŏm lĕ kơ bruă ñu ngă ƀing. Bruă kơnuk kơna, bruă kơnuk kơna, bruă tơlơi đaŏ, đaŏ. Yua anŭn kâo ƀuh rĭm plơi rĭm anih anai lĕ. Hlâo dih anŭn tui gah anih 2001. Ƀing gah kơnuk kơna. Ñu ngă sat mă gah anih tỉnh Gia Lai. Samơ̆ hiư̆m mă ră anai. Truh anai dơ̆ng lu ƀơi anih Dak Lak. Yua anŭn met wa. Ta ƀuh. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơdah. Sĭt nik kâo ră ruai anai lu mơ̆ arăng ayŏng adơi ta, ƀing mơnuih, ƀing hmâo tơlơi đaŏ. Mŭt pul Yuan hil anai ñu. Samơ̆ hiam mơ̆ dah kơ hil, ană kual plơi pla, hlơi mŭt kơ pul Yuan. Ih pơmĭn ñu đaŏ kơ lĕ anŭn. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ djai, djai. Tơlơi đaŏ lĕ khŏm pơdah kơ bruă ngă. Hiư̆m pơdah, pơdah bruă ngă. Kâo ƀu hmâo tŭ hơblah hmua ih arăng mă, ih lĕ ƀuh kâo jao Ơi Adai, kâo iâu laĭ Ơi Adai. Anai ñu hmua ih pơkă ngăn ih mơ̆n anai ñu. Tơdah hmua ih pơtlĕ tơtlĕng kơ rŏk ih ƀu hmâo anai či ôh. Ih lĕ kâo jao Ơi Adai mơ̆, hiư̆m pă tơlơi anŭn. Ơkeh mơ̆ hmua ih. Pơhmô tŭ ih ƀuh sa čô mơnuih ñu rơpuh. Lĕ mơ̆ng amăng ia hlung. Jrai lĕ ia mŭn. Yuan pia nước giếng anŭn, lĕ pô mơ̆n anŭn. Samơ̆ ih lĕ kâo mơ̆ mơ̆n nao kâo iâu laĭ Ơi Adai. Hiư̆m pă pô anŭn thâo tơbiă đĭ mơ̆, amăng hlung anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơtă met wa, ană kual plơi pla. Ƀing ih anăm tuh, ƀing ta anăm tuh kơ Ơi Adai ôh. Bruă hơget tơlơi soh sat anăm tuh kơ Ơi Adai kơ. Djơ̆ ƀơi ih ƀu tŏh kơ bruă mơkăn, tơ bruă ih ƀu dưi ngă ih teo kơ Ơi Adai mơ̆. Abih bang Ơi Adai brơi laih kơ ta. Mrô sa ta nao hiư̆m pă, ta kơnang Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai. Mrô dua lĕ ta ngă. Yua anŭn. Anŭn tŭm klum kơ ană mơnuih ƀơi lŏn anai abih bang kâo hmư̆ lăng tơlơi pơhiăp ta tŏh kơ Ơi Adai soh. Mục sư, mục sư lĕ tŏh kơ Ơi Adai. Đa lĕ kâo đaŏ kơ Ơi Adai đôč kâo ƀu thâo pơtih thâo pơnai. Tơlơi anŭn jing soh lah. Tơdah sa čô lĕ ih đaŏ Ơi Adai, ih anăm ngă bruă hơget ôh, ih hmâo mơ̆n mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Yua anŭn. Ơi Adai ñu khăp pơmă kơ rĭm čô kơ ană mơnuih, yua ñu khăp ta yơh, ñu mơ̆n lĕ kơ ta. Yua ñu khăp kơ ta yơh, ñu brơi yang hrơi, brơi yang blan, brơi lŏn ala, brơi ia hơjan, brơi angin ngot ta hmâo tơlơi hơdip. Ơi Adai tơm anŭn yơh, ñu ngă brơi kơ ta. Tơlơi pơmĭn, tơlơi pơmĭn mơ̆ Ơi Adai brơi. Samơ̆ hiư̆m pă ană mơnuih ta dŏ lu tơlơi kơnăm mơmŏt ƀơi lŏn ala đơi, đa lu yang sat git gai. Mă mơ̆ng tơlơi yang sat git gai anai ñu tui lu ayŏng adơi kơnung djuai ta, ƀing gơ̆ ka thâo đaŏ kơ tui kơ lĕ djơ̆ yơh. Tơdah ih đaŏ ta lăng mơ̆ng tơlăm, ƀuh klă lah, anŭn kơ arăng. Tơlơi đaŏ hiam pơmă. Samơ̆ mơnuih ta lĕ ƀu anăm ngă tui ôh. Mă mơ̆ ƀu anăm ngă tui hiư̆m pă. Ñu ƀu pơtŭ ai. Đa ñu lĕ kơ ta đaŏ yơh, sa đaŏ yơh. Anăm ngă hơget hơget ôh. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ djai, tơlơi đaŏ pă ñu nao, tơlơi đaŏ anŭn tŭ hăng tơlơi pap kra. Yua anŭn, kah mơyang met wa. Pơ kơ ta ană mơnuih kar kaĭ mơ̆n. Hơpŏh sang anŏ ta hmâo tŭ ană biă ta. Ih ƀu hmâo hiăp, hmâo pơtô kơ ñu ôh. Ñu ngă soh. Samơ̆ ai ñu, ih lĕ kâo đaŏ kâo, kơnang Ơi Adai, ih iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai ñu plih mơ̆ pran jua ñu. Thâo plih, ih khŏm lĕ kơ ñu, pơtô kơ ñu. Tơdah ta khăp kơ ñu. Ană čar kơmar plơi pla ta kar kaĭ mơ̆n. Tui ta hơdip hăng kơnuk kơna Yuan, klin ră anai, ta khŏm lĕ kơ abih bang. Lĕ hăng tơlơi gêh găl mơ̆ huĭ sa mơta tơlơi kơt ôh. Mă lŏn ih khŏm lĕ mă lŏn. Ñu dŏ tŭ juă ta ñu khŏm mă tŭ juă ta. Yua hơget arăng dưm tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn ană mơnuih dưm hă ƀôdah Ơi Adai brơi. Anŭn brơi ta thâo. Tơlơi phiăn anŭn mơ̆ng rơnŭk đưm anŭn khŏm hmâo. Ơi Adai ñu kiăng ta hmâo tơlơi phiăn. Ñu kiăng ta hmâo tơlơi phiăn kơ hmâo tơlơi luă gŭ. Tơdah mơnuih ta hơdip ƀơi lŏn ala ƀu hmâo ôh tơlơi phiăn. Ta ƀu thâo luă gŭ dơ̆ng ta pô ôh. Yua anŭn. Samơ̆ luă gŭ lĕ hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn arăng tui tui tuah. Anŭn mông anai rơkâo pap ñu, hlâo abih mông anai, anai 12 mơnit. Ayŏng adơi ah, mơ̆ng mơnit mông kâo kiăng ruă ruê, hăng tơlơi lŏm ta, ană met wa, ană kuar ta, dŏ čang rơmang, hăng ka ƀu thâo krăn ôh, kơ tơlơi đaŏ hiư̆m ñu, bruă ngă hiư̆m ñu, đa lĕ jao kơ Ơi Adai yơh. Ơi Adai khơ̆n ta djai kah. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ta tui ñu pô lĕ mơ̆ng ia ta ƀu kiăng nao mă ôh, ta iâu laĭ ñu thâo đĭ čô ñu mơ̆. Kăn djơ̆ lŏm mơ̆. Hmua ih, arăng mă ih iâu laĭ Ơi Adai kiăng hmâo kơ lĕ, ih khŏm ngă, ih khŏm pơhiăp. Hăng tơlơi rơgơi Ơi Adai brơi. Hiư̆m pă hlâo ih črăn lĕ kơ ñu, ih lĕ kơ ñu ôh Ơi Adai, rơkâo ih pap rơkâo đa, ih brơi tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo mĭn, tơlơi thâo hiăp mơ̆ng ih, kâo pô thâo hmâo ôh. Kâo črăn hiăp hăng pô anai ñu mă lŏn kâo. Yua anŭn ta yua hăng tơlơi rơgơi Ơi Adai pô. Tơdah ƀuh kâo anai ƀu kiăng Ơi Adai kăn djơ̆ mơ̆. Đa lĕ ƀuh kâo anai, đaŏ Ơi Adai lĕ kâo anai kơnang Ơi Adai yơh. Ta ƀu nao ôh, hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀu lăng, ta pơmĭn kơ lĕ wơ̆t kâo tơ ih kar kaĭ mơ̆n. Kâo ƀu hiăp anai ƀu djơ̆ pơtô kơ pô hlơi ôh, ayŏng adơi ah. Mă met wa, tơlơi pơhiăp anai lĕ jing pơhrăm kơ pô, lu kuar ană plơi pla ta hơdip lŏn ala anai yua hăng tơlơi lĕ, Yuan pia lĕ yung tôn giáo anai yơh. Pơpơgang kơ ñu pô, pơsoh pô dih, pơsoh pô anai. Anŭn mông anai kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă kuar, anŭn mik anai lĕ kâo truă yua hơjan, pap ñu.